Петр Егоров, Никита Бичурин, Николай Ашмарин, Василий Магницкий, Николай Никольский чӑваш халӑхӗ мухтавлӑ ывӑлӗсемпе пуян. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче вӗсене халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ, сӑмахран, Чӑваш Ене ӗмӗрлӗхех чапа кӑларнӑ документлӑ курав хатӗрленӗ. Унпа ҫулталӑкӗпех паллашма май пур. Медицина ӗҫченӗсем, ҫут ӗҫре палӑрнисем, ял хуҫалӑх аталанӑвне тӳпе хывнисем, спортсменсем, поэтсем, актерсем тата ӳнерҫӗсем. Куравра кашни тытӑма сӑнланӑ. Паллӑ ятсемпе пӗрлех кунта манӑҫа тухнисене те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Дмитрий Кушников. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ паллӑ ят пулнӑ. Унӑн биографине илес пулсан ҫакна каламалла. Вӑл Хусан кӗпӗрнинче Спасски уесӗнче Караево ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ унӑн священник пулнӑ. Ашшӗ ывӑлӗ священник пуласса ӗмӗтленнӗ. Анчах та Дмитрий Алексеевич ашшӗне хирӗҫ кайса Хусанти университетри медицина факультетне кайса кӗнӗ. Итлеменшӗн ашшӗ Дмитрий Кушникова мӗн пур пурлӑхран хӑтарнӑ. Мӗнле йывӑр пулсан та тухтӑр профессине алла илнӗ вӑл. Шупашкар уесӗнче Дмитрий Алексеевич тӑрӑшнипе больница ҫӗкленнӗ. Хусан кӗпернинче вӑл чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Дмитрий Кушников Инҫет Тухӑҫӗнче те палӑрнӑ. Хабаровск хулинче вӑл пӗрремӗш метеорологи станцине йӗркеленӗ. Тухтӑрсен йышӗнче Константин Волкова та палӑртмалла. Вӑл Хусан хулинче ҫуралнӑ. Документсемпе паллашнӑ май вӗсен хушшинче Лев Николаевич Толстойпа пӗрле ӳкерттернӗ сӑн ӳкерчӗк пур. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче унӑн тухтӑрӗ пулнӑ. Антон Чехов, Максим Горький, Александр Куприн тата ытти ҫыравҫӑна та пӗлнӗ Константин Волков. Революцине хутшӑннӑшӑн ӑна Етӗрне хулине ссылкӑна янӑ. Кунта вӑл Чӑваш Енри пӗрремӗш куҫ чирсене сиплекен больница уҫнӑ. Вӑл 20 пин ытла операци тунине палӑртаҫҫӗ документсем. Куравра ытти паллӑ ентешпе те паллашма пулать. Тӗслӗхрен, Совет Союзӗн икӗ хут паттӑрӗн Андриян Николаевӑн ӳкерчӗкӗсем. Иртнӗ ҫул эпир Россия Академи наукри архивпа меморандум алӑ пусса ҫирӗплетрӗмӗр. Пӗр-пӗрне пулӑшса пырса документсем вӗсем пире параҫ ӗнтӗ, эпир те хамӑр опытпа вӗсене паллаштарнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек ӗҫ тума йышӑнтӑмӑр. Вӗсем хӑйсем панчи документсене пире параҫҫӗ тата кунта эпир тупса хатӗрленӗ документсемпе пӗрле выставка курав уҫас терӗмӗр Мускавра малтан. Унтан ҫак курава вара пирӗн республикӑна илсе килсе кашни районтах ҫакна кӑтартма тӗл лартрӑмӑр. Куравпа кӑна лӑпланасшӑн мар архив ӗҫченӗсем. Хальхи истори патшалӑх архивӗпе тата Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗпе пӗрле космонавтӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне сӑнӳкерчӗксен альбомне кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Никита Павлов.